Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet ve sırada fön çekeceğiz. Fön. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sırada fön çekeceğiz. Yanlışlıkla yapmadım tabii. Mehmet çeker. Şimdi fön. Şuradan tutulur tabii ki de. En sıcak derece alıyoruz. En son derecede. Böyle yapıyoruz. Ben bunu kuaföre ve meraklı olanlar için yapıyorum, yani kuaför meraklı ve saç meraklı ve bundan tamına 10.000 like bekliyorum arkadaşlar. 10.000 like. 10.000 like. Çünkü burada ben size çekmeyi öğretiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Maşallah her şey düşürdü yani. Böyle şey olmaz yani. Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz yani. Böyle şey mi olur? Fırına devam ediyorum arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Tabii ki böyle. Açıyorum bir. Arkadaşlar şu an son derecede ya. Arkadaşlar yani kokusu geldi ya biraz. Eski makine olduğu için yenisini alacağız. Yenisi orada kullanmıyorum ya çok. Bu arada saçım yandı. Ve şu an çok iyi bir saç oldu. Ama hala fön çekeceğim ben yine. Ve 10.000 like istiyorum bak, lütfen 10.000 like. 10.000 like yaparsanız, yani atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Abone olmayı da unutmayın bak.
Fönümüzü yaptık arkadaşlar. Ve sıra saçımızın şekli. Şu an saçımın şekli bayağı bir güzel yani. Önümde ayna var. Ondan başlıyorum yani. Arkadaşlar. Baksanıza. Sallanıyor arkadaşlar yani. Benim saçım biraz böyle dalgalı. Öyle tam düz değil. Ama arkadaşlar çok süper oldu. Bence bu teknikten size yararlanıp yapmanız lazım. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Yani şu altta da arkadaşlar Instagram adresimi yazıyor. Takip edebilirsiniz beni. Ben arkadaşlar çok güzel oldu. Sizin de yapmanızı tercih ederim. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı kapatıyorum. Ya kapatıyorum diyorum da yani. Öyle hepsini değil. Videomu bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bay bay.